Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы Наургьы саргьы аус ҳуеит Лыхнытәи абжьаларҭаҟны, абрантәи ҳхы ҳархоит Лыхныҟа. Аха ҳазлацои, убриоуп еимактәыс иҳамоу. Ҳамидан, уи проблемас иҟабымҵан, ишыббо еиԥш, араҟа иаангылоит автобус Лыхныҟа ибжьоу, насгьы ирацәоуп атаксиқәа. Иара убас Лыхны инхо аӡәы уахь дцозар, бнапы ҟьаны дааныбкылоит, бигоит Лыхны. Наур аҵыхәтәантәи иаҳа изгәаԥхеит, уааи аӡәы даанаҳкылап. Наургьы саргьы ҳаиԥш Лыхныҟа зхы хаз ауааԥсыра маҷмызт. Шәызлацои, амашьынала шәцо, мамзаргьы? Ахатәы машьынала. Аус автобусқәа бжьаӡами ара? Мамоу, маршруткақәа ааӡам. Автобусқәа бжьаӡам. Шаҟа аамҭа иҳәап абра шәгылеи? Сааҭк аҟара. Сааҭк, 2 сааҭк. Шәызлацои, автобусала шәцо? Автобусла ҳцаргьы ҳҭахуп, аха по пути икаҳагозар ҳауп. Автобус бжьоума иҳәап есыҽны? Ибжьан, аха уажәы иааӡам. Автобус аныбжьаз иҳәап, уаахә шаҟа иԥсаз? Ну, 50 рублей иаԥсан. Уажәы арантәи шәызгои Лыхны? Уажәы ҳаздыруа аҷкәынцәа ауп, зегьы ҳаргьы. Аҳәап, шаҟа аамҭа абра шәгылеи? Сааҭк ҵуеит. Ҳамидангьы саргьы сааҭк аанҿасырҭаҿы агылара ҳҭахымызт, убри аҟынтә аӡәы даангылозар ҳәа ҳнапы аҟьара ҳалагеит. Шәыбзиақәа. Лыхныҟа шәцома? Ҳажәгар нас уаанӡа, ишәылшома? Иахьа ҳара иҳамшзаарын, 5-ҟа минуҭ рыҩныҵҟа дҳаԥшааит Лыхныҟа ҳгара иақәшаҳаҭхаз амашьына арныҟәцаҩ. Лыхны ақыҭа агәаны ушнеилак, улаԥш иааҵашәоит аҭоурых ҵак ду змоу ашҭа ҭбаа. Сынтәа акыр ихьшәахаз ааԥынтәи аԥша ҟәанда ҳасуа, ашҭа агәахьы ҳхы ҳархеит. Лыхны ақыҭа ахьӡ аамсҭажәла Лоу иахылҿиааит рҳәоит. Ари ақыҭа наџьнатә аахыс Бзыԥаа иргәеисырҭаны ирыԥхьаӡоит. Аполитикатәи ауаажәлартә усқәа ахьырӡбоз ҭыԥуп. 1808 шықәса инаркны 1863 шықәсанӡа Лыхны аҳцәа Чачба Шервашиӡе иртәарҭаны иҟалеит. Ашҭа агәы хылаԥшҩыс иамоушәа игылоуп Лыхны имҩаԥысуаз ахҭысқәа ашаҳаҭра рзызуа аҭәаҵлақәа хԥа. Урҭ аҳцәа рҭәаҵлақәа ҳәа ирышьҭоуп. Ирҳәоит, руак аҟынтәи 1866 шықәсазтәи анхаҩыжәлар рықәгылараан дшьын аполковник Кониар. 1866 шықәсазы аан Лыхны ашҭа имҩаԥысыз аибашьра ду. Убасҟан анхаҩыжәлар ргәынамӡара, Кониар дааины идгылоз ижәларгьы иаргьы реилыбамкаара, ажәлар даҽаџьара иахьадырԥшуан, иҟалаз аилаҩласра иахҟьаны аԥсҭабарақәа ҟалеит, аибашьра ду ашьаарҵәыра абра иҟалеит Лыхны ашҭа. Уи усҟан Аԥсны ахы-аҵыхәаҿы, абраҟа ижәбо ахаҳә ду аҿы дгылан, дцәажәон сааҭк Шаму Осман. Анхаҩыжәлар рцәа иалашт иара аминуҭ, дара ирҳәоз акәым акониар илымҳа аҟынӡа инаргоз. Аха иара усгьы ашьаарҵәыра мшхит. Иашаны имцымкәа, уи Лыхны аҭоурых аҿы зегь раԥхьа игылоу акы акәны иаҳԥхьаӡоит ианакәызаалакгьы. Уи инаҷыданы Лыхны ашҭа 89 шықәсазы зегь шәахаануп, зегь ижәдыруазар акәхап. Абраҟа аурыс жәлар рахь аума обращение иҟарҵаз ала, нас изыжәбоз иара аидысларагьы ҟалеит, аибашьра захьӡызгьы уаҟа иааԥшит. Изыжәбо еиԥш, аԥсуа жәлар аибашьра Анцәа ду имчала лыԥхала иалҵт. Лыхны ашҭаҿы есышықәса аныҳәара мҩаԥыргоит. Убри аныҳәаразы Аныҳәа, уи ҳаналагаз 43 шықәса раԥхьа, аибашьра ҟалаанӡа аԥхьаҟа, аныҳәа Лыхны ашҭа амҩаԥгара ҳалагеит. Аныҳәа ду иампыҵанакуа рацәоуп уи аныҳәа. Абраҟа аманҭа ҳаҷкәынцәа рнышәынҭра ахьыҟоуп, уахәама хәыҷы игылоу. Аҟынӡа абри зегьы 22 ԥацха ргыланы, ажәлар зегьы абраҟа игылан ицәажәоит, абраҟа аконцерт дырырҭоит. Аҭоурых ҳазхьаԥшуазар, Лыхны имҩаԥыргоз аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа зегьы ашәаҳәареи акәашареи ачеиџьыкеи ирыцын. Аныҳәақәа ирышьагәыҭан аҽырхәмаррақәа, амилаҭ хәмаррақәа. Анжба, чемпион Советского Союза по рубке лозы. Георгий Гумба, чемпион Грузии по преодолению препятствий. Это двоюродные братья Георгий и Анатол Гумба. Вперёд вырывается Георгий. Иахьагьы Лыхнытәи аҿарацәа аҽыбӷаҟазара аԥсуа ҵаск аҳасабала рабацәа иаарымаданы икамыжькәа иныҟәыргоит. Есышықәса Аиааира ду амшныҳәа иадҳәало аҽырыҩрақәа рхы рыладырхәуеит. Сынтәа Дәрыԥшь имҩаԥысуаз аицлабраҿы аҩбатәи аҭыԥ иаԥсахеит. Иҳамижьҭеи акоманда уже с 14-го года ҳақәгылоуп, шаҟа иҳаҟоу, аҩык-жәаҩык раҟара ҳаҟоуп. Иара аҿар шәа шәҿы зхы алазырхәо зегьы ашкол иҭоуп, ус ишеилыскаауа ала, ишԥаҟалеи иара шәара шәеиқәшәара? Ҳаиқәшәара ашҭоуп, ҳаиқәзыршәа, ҳашкол ара иауп, ҳаиҳабцәа аҽқәа ирықәны тренировка ҟарҵон, ҳарҭгьы ҳархьыԥшны ҳааины ҳҽыжәлон, иаҳҭон, ҳаиҵбацәагьы убас иаҿуп. Иара сынтәа иаадырԥшыз алҵшәақәа рганахьала. Даара ибзиоуп. Даара ибзиоуп, ааи. Шәақәгәыӷуазма аҩбатәи аҭыԥ, мамзаргьы актәи? Актәигьы анызҳаз зегьы актәи ҳақәгәыӷуеит, аха, ну, ҳазшаз иҳаиҭаз аҩбатәи аҭыԥ ауп, ҭабуп уи агьама. Аҽыбӷаҟазаҩцәа нас аҽазыҟаҵарақәа раан иара уадаҩрас ишәԥылои? Проблемас ишәымоу? Проблемас иҳамоу акрырҿаҵароуп. Ааи, аҷкәынцәа ҳацхраауеит, Ралха аҷкәынцәа Хасик Лакоба, Аслан Лакоба, Бач Камлиа, администрациа, Шьаҟрыл Сасрыҟәа. Иара ара иаҳбо аҽқәа алахәызма, иаҳҳәап? Ааи, абарҭ зегьы ҩба рыда рызегьы алахәын, ара ижәымбо иҵегь рацәоуп, иҵегь ирацәаны иҳамоуп аҽқәа. Изтәыда иара дара аҽқәа? Лхаҳтәқәа роуп. Нас уара Лыхнытәи агәыԥ иреиӷьу ахәмарҩ ҳәа урыԥхьаӡоит, ҳамҩашьозар, иаҳзеилоуҳәар ҳҭахуп, уара аҽыбӷаҟазара агәыбылра узыркыда, насгьы шаҟа шықәса ҵуеи нас аҽы уақәтәеижьҭеи? Аҽы сақәтәеижьҭеи ус хәыҷык ҵуеит, сыхәыҷыз натә саб сисны саауан, сашьцәа срыцны аконюшняхь сныҟәон, тренировкақәа рҿы иаарҵоз збон, срыхәаԥшуан, нас убас хәыҷы-хәыҷыла агәыблыра сызцәырҵуа иалагеит. Раԥхьаӡатәи абра атренировкақәа рҿы ахәмарра салагеит. Егьыс ҵыԥхоуп раԥхьаӡа ацәырҩраҿы ахәмарра саналага. Хышықәса рхы-рҵыхәала аҩны сцон аԥхьа. Саб исыҵеиҳәон иҟаҵатәыз, ишыҟаҵатәыз, аҽаҭырзгон, иара инаамҭоу азын аус асыруан. Хәыҷык сгәы хьысҳаит, хышықәса рҵыхәала 10 мшы сзаанхалак ацәырҩра срылыбааргон, макьана ухәыҷуп, макьана аҽыжәларахь умнеир, узнеиӡом, ухәыҷуп, улшарақәа макьана исгәаԥхаӡом, иҵегь иацуҵар, нас уаамҭагьы ааиуеит, уалахәмаруеит аҽы ҳәа убас сиҳәон. Саргьы уи нахыс хәыҷы-хәыҷыла иҵегь иацҵо, иацҵо сҽыжәлт, 2014 шықәса рзын сҽыжәлон. Раԥхьаӡатәи сыхәмаррақәа уа хәыҷык исықәымҿиеит, нас, аԥсҭазаараҟны аӡә дыриоит, аӡә дыԥсоит ҳәа изырҳәо еиԥш, сеиҳабы дҭахеит. Аамышьҭахь, 2014 шықәса рзы еиҭа Гагра араион республикатә чемпионат салахәын. Нас убри нахыс ара Лыхны ҳкоманда еиҿаҳкааит, ҳаҷкәынцәа, молодежь, аиҳабцәа ҳавагыланы ҳкоманда еиҿаҳкааит, ҳақәгылоит. Сызқәыԥшыз, нас салагт аҽқәа рықәтәара, сабду сицны раԥхьаӡа абри аҽаганахьала сныҟәо салагеит, сеиҳабцәа абра атренировкақәа ахьыҟарҵоз срыцны саауан, аҽқәа срықәтәон, убас агәыбылра кны аҽазыҟаҵара салагеит. Ҩышықәса ҵуеит аҽыҩра сшаласырхәижьҭеи. Уаҳа аспорт хкқәала унапы злаку акрыҟоума, ҽыбӷаҟазарада? Егьыс фышықәса скәашон, акәашара салан. Акәашара кажьны аҽқәа рышҟа сист. Сыхәыҷыз наҟ рҩыбагь срыхьӡон, аха нас еиҳараӡак аҽырҩра алсхит. Аҽырҩраан, нас аныҳәақәа раан иҟоуп еиуеиԥшым ахкқәа, иҳәап, аҽы хәдырҩ, дырхәмаруа, дырхәмаруа ҳәа, нас аԥсуа хәмарра. Иҳәап, уара убарҭ рахьынтә иаҳа иалукаауа арбану, иаҳа иуқәҿиоу арбану? Аҽылымпылаҿы еиҳараӡак бзиа избоит, уи аҿоуп еиҳараӡак сахьыҟоу. Ҩышықәса ҵуеит аҳәаҟьара ҳәа убра, Пилия Саҭбеи быжәлацәажәоз убри ресира ҩышықәса иаҳҵеит. Ара сашьцәа ануан, урҭ срыцны саауан, рыҽқәа срықәтәан иҭызгон. Акраамҭа ҵоума уара уи унапала? Хәышықәса. Иугәаԥхома? Аиеи, нас шаҟа шықәса ҵуеи иара аицлабраҿы ухы алаурхәуа? Сынтәа сымбои. Раԥхьаӡа акәны. Нас иааиуа ашықәс азыҳәан иҵегь ухы алаурхәума? Лыхны ашҭа аҿаԥхьа игылоу ауахәама 10-тәи 11-тәи шәышықәсқәа рзы иргылан. Ауахәама ахаҳәтә гәарԥ аандеи аҩныҵҟатәи аиҿартәышьеи ҳаамҭанӡа еиқәхеит. Ауахәама аҩныҵҟа 14-тәи ашәышықәса иаҵанакуа афрескатә ҩырақәа рыла иҩычоуп. Ауахәама аҭыӡқәа рҟны иану асахьақәа улаԥш рыдхалоит. Ақьырсиан дин иадҳәалоу ахаҿсахьақәа, анцәеи уи иани, анцәа иҵаҩцәеи аԥшьаҩцәеи, ауахәама аҩныҵҟатәи аҳауа доуҳа мчла идырхиоит. Уи рныруеит арахь иаауа зегьы. Ҳәарада, ауаа адин ианазхьаԥшуа рыԥсҭазаара еиҳа еиҿкаахоит. 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы аимператор Николаи Актәи ари ауахәама адинмаҵаҩцәа ирҭыԥхарц адҵа ҟаиҵеит. 1155 шықәсазы Урыстәылатәи аҳ Александр Аҩбатәи ауахәама ҳамҭас иеиҭеит Анцәа иан лхаҿсахьа зныз аныхачаԥа, лара лыхьӡала ауахәама рыԥшьеит. Лыхнытәи ауахәамаҿы изқәа ҭыԥ амадоуп 1921 шықәсазы зыдунеи зыԥсахыз Аԥснытәи аамсҭа Сафарбеи Чачба. Уи ибаҩ арахь иааган Аҟәатәи ахырӷәӷәарҭа аҟынтәи. Ирҳәоит ауахәама аҭыԥ аҿы уаанӡа аԥшьаҭыԥ Лыхных ыҟан ҳәа, аха ауахәама аандыргылоз уи дырбгеит ҳәа. Иахьазы Лыхных азхәҭа заҵәык ауп иаанханы иҟоу. Ҳара ижәымбо абри афундамент иааиуа, абри абас иароуп, ауахәама дыргылон, абра игылан иԥырҽт. Ианԥырҽ ажәлар ианраҳа, аимакра ҟалеит. Нас еинаалан, иԥырҽыз еиԥш иҟаҵаны, амни иадҟаҵалан абас иҟарҵеит. Абри иароуп. Абри иароуп. Нас аброума иара аныҳәара ахьымҩаԥыжәго? Ааи, аныҳәара ахьымҩаԥааго, ара нас, уи аныҳәара дуқәа аныҟоугьы аброуп иахьымҩаԥааго, абра астол наргылан, абра ҳадгылоуп. Лыхных аҿы есышықәса шьаҟрылаа Анцәа иныҳәара мҩаԥыргоит. Егьырҭ ажәлақәа иреиуоу уи аныҳәа рҽаладырхәаӡом. Абри ҳаԥшьауп. Агәҭа шәымазааит. Абри аиашьара ҳауп иҭазҭуа абра. Иҭаҳҭәеит. Иара иакуеит 27 ведра акуеит. Абри ҳаԥшьоуп, абри ҳартуеит есымҽыш ашьтәа шьны, абра аиашьара ҳныҳәоит. Иара аныҳәара нба мҩаԥыжәго, ишԥамҩаԥыжәго? Аныҳәара убас имҩаԥаагоит. Аџьма қәыԥшыр ҟалоит, занеҭзхьоу иҳәӷаазаргьы ҟалоит, иҵысзаргьы ҟалоит, шьапак зҵо ҳшьоит. Нас абра ҳныҳәоит гәыгәаҵәа кны, ачашә ҟаҵаны, аҩы егьи, нас ажәлар ақәшәоит, дуӡӡаны иақәшәоит ажәлар, амна нҭыҵ, ашьа ԥыргыланы итәаны акыр рфоит, акыр ржәуеит. Аныхаԥааҩцәа иҳәап, Аԥсны иҟоу, нас, шәеиқәшәома, шәеиқәшәалома? Аимадара шәыбжьоума? Есышықәса, убригьы аҭоурых шәасҳәоит сара. Арӡынба аԥсаҭа бзиа, аибашьра анеилга, аныхаԥааҩ сакәӡамызт иҟаз, дыԥсхьеит иара. Аныхаԥааҩцәа дрыԥхьан игеит. Инеиган дрыҳәеит. Иҟалозар, уаҩшьрак еилшәмыргозар, уаҩшьрак ҟаланы ишәмыргозар, аныха иадшәмыргылан ҳәа. Иаҳҳәап, акы изцәыӡыз, ари изцәыӡыз акәты аҵара иҭалама, егьи иахьӡыз аӷьычрақәа ҟалама, аныхаҿы иааины ибӷаны ицо, убри шәарҭоуп, иҟашәымҵан, ҳаилымгаӡац макьана, ҳаилгаанӡа иаашәчҳа ҳәа, сара саӡәыкны убри ииҳәаз убри аахижьҭеи уаҩԥсык абра дысмыркӡац. Ауахәама ааигәара иҟоуп анкьа аҩы еихагылакны ишьҭыхыз аамсҭа Чачба ихан хыжәжәарақәа. Уи иргылан 15-тәи ашәышықәсазы. Ари ахан изныкымкәа еиҭадырҿысуан, аҵыхәтәантәи аиҭарҿысра мҩаԥган 1900 шықәсазы. 1977 шықәсазы Лыхнытәи ақәгылара ашьҭахь аҳра мчқәа рыдҵала. Аха уеизгьы аамҭа анырра анаҭеит, иахьазы аргылара иацәынхаз аҭыӡқәа роуп. Ахан аҭыӡқәа хаҳәла еиқәҵоуп, акьыр рыбжьшьуп. Аҳцәа раҳҭынра ҳалаԥш ахаҳгәанаҵы иаҳԥылеит аԥсшьаҩцәа ргәыԥ. Дара раԥхьаӡа акәны Лыхны еиҭааит. Ари аҭыԥ ирызцәырнагаз ацәаныррақәа ҳацеиҩыршеит. Ҳара ари ақыҭа ҳаҭааит, избанзар ари 19-тәиу аҭоурыхтә ҵаула змоу қыҭоуп. Ҳаргьы иҳаӡбеит уи аҭоурых ҳазааигәахарц. Ауахәамаҿы ҳаҟан, Лыхнашҭаҿы ҳфотосахьақәа ҟаҳҵеит. Уажәы абри ахан ҳалаԥш ахаҳгар ҳҭахуп. Ари аҭыԥ иадҳәалоуп алегенда, изларҳәо ала, ахан аргылараан ашьаҭа ашьақәыргылара уадаҩхеит, аргылаҩцәа иҟарҵацыԥхьаӡа еилаҳауан. Уаҳа ианаму, аамсҭа адҵа ҟаиҵеит ӡӷабки ҷкәынки ахан ашьаҭа иарҭарц. Аргылаҩцәа уи аус анынарыгӡа ашьҭахь, рус маншәалахеит, ахан дыргылеит. Лыхны 17-тәиу қыҭоуп, уи шьақәдырӷәӷәоит археологиатә ԥшаарақәа. 1152 шықәсазы ара иԥшааз аџьазтә маҭәарқәа ҳира ҟалаанӡа 12-тәи, 11-тәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуеит. Ажәакала, Лыхны 1500 шықәса рҟынӡа ахыҵуеит. Лыхны агәаны игылоуп Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы иҭахаз аибашьцәа ирызку абаҟа. 500-ҩык рҟынӡа еибашьуан афашист Германиа иаҿагыланы. Аибашьратә цәаҳәаҟынтәи ихнымҳәит 120-ҩык рҟынӡа аибашьцәа. Лыхны ақыҭан 41-и 45-тәи ашықәсқәа раан ара ирацәаӡаны иқәҵны ицеит. Усҟантәи аамҭазы аҟны иуҳәозар, нас, сара саб Ԥресиа аколхоз ҳәа усҟан аамҭала дыҟан аџьымшьыҟра. Убра иаанхаз аҭаҳмадацәа ракәын ршьамхы еиҭанамгоз ҳәа иҟаз. Егьырҭ ҷкәынси хаҵаси хар змамкәан иҟаз зегьы аибашьра иҟан. Урҭ ахьымҩаԥыргаз ҳагьааӡам, Керчь уҭахума, Ленинградума, Москвоума, абри Берлин инадкыланы иакәшаны иааит, Северный Кавказ еибашьуан, уа иҭахақәазгьы ыҟоуп ирацәаӡаны. Абарҭ ирхасны иааит аибашьра 41, 45-й год, игьежьыз ҳәагьы рацәак уаҩ дыҟаӡамызт. Иаақәазгьы хәын, ҟәаҟәаны иҟан, Габича Борис ҳәа дыҟан, убри Керчь дакәшан. Уахынла иита самолиот, ана, корабль аҿынтә ҳаӡҟы ганы ҳдәықәырҵт иҳәеит. Сара ваганк савагылан сыцәахьан иҳәеит, амшын ухәланы 40 метр уааракәын иҳәеит. Абни ауха ҳхыҵуа сааит иҳәеит, ҳанаауаз иҳәеит, абри лашьцан иаабаӡомызт иҳәеит, абамбеиԥш акы ҳалаԥалон ҳцон иҳәеит, шьыжьымҭан ншоуп ианызба убри иҳәеит, ауаа шьны иҟәаҟәан абри амшын зегьы шьала иҭәны иҳәеит, амшын ҳәа рацәак егьубаӡомызт, абас иҟан иҳәеит. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан еиԥш, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьрагьы Лыхны арҵеицәа шәарак ҟамҵакәа аӷа иҿагылеит. Еибашьуаз рахьынтә 200-ҩык агәымшәаразы амедал ранашьан, 100-ҩык Леон иорден, 15-ҩык Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ иаԥсахеит. Аҟәатәи нападение ыҟоуп ҳәа анырҳәо, нас арҭ аҷкәынцәа зегьы аусурақәа ҳарҿын, аҽакы анаха, сара абра Московская база ҳәа абра аус зуан. Аҷкәынцәа рызынтәыкгьы ихеит. Уаанӡагьы абарҭ аротақәа, взводқәагьы ҳазышьҭоу убарҭ еидкыланы ирыманы Гәдоуҭа итәан. Ари ас нападение ҟалеит анырҳәо, Гәымба Беслан Шарик-иԥа дыҟан, нас акомандир баталиона сзаануи. Убри аҷкәынцәа аашьҭихын, Ԥсоуҟа дихеит. Егьи ҳарҭ Красный мост ҳцеит имҩахьеит. Нас Красный мост уа иҟаз изымдыруа ишәҳәама, соуп, нас иҟаз ирдыруеит, авертолиот хынк аамеҭ ҟанаҵеит уа. Убрантәоуп аибашьра аԥхьаӡа ҳахалага. Ари нас Алда ицазгьы, Гандиа ицазгьы уахь ақырҭқәа аныркәша ирхәызқәаз ыҟоуп, уа Гәымбаа рыҷкәынцәа ҩыџьа ирхәын, Гагра ишьҭан абольницаҿы, усҟан изыҟаӡам акәын, Гагра ҳцәыргеит. Ҳбаталионқәа ара иҟаз нас, баталион ҳасоуп, ҳаидкылан џьа ҳарымсӡеит. Разброшенный ҳҟалеит ҳазынтәыкгьы ҳшышаны. Уажә сара Гагратәи абригада ҳәа иҟаз салан, уаанӡа Гагра ҳаарцәозаан. Уи ашьҭахьы Смыр Гиви ҳәа даан рыцҳа, адунеи иԥсаххьеит. Убри абаталион ҿыц иҟасҵеит, абрахь сышҟа маалыр ҟалаӡом иҳәан длеин, саник абра саан. Уеидкылан џьа уҟазар, абасҟак аҷкәынцәа ҳашьҭамхар ҟаларын. Ара шәҩык амоуп. Рпамятникқәа абра иқәгылоуп. Аха нас ухьнеиз уԥсуаразы аан узықәԥо. Ухаҵа уархар ҟалаӡом. Шәара еиҳа шәгәалашәараҿы иаанхаз хҭыск ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, иара аибашьра цәаҳәаҿы шәзыниаз. Абри, нас сара Хабиқә, Шромантә ҳазаауаз Хабиқә исыҵаԥшәеит. Ами насыԥын схылгабаз иара уи аҟазаарын. Хәҳәран, амни еиқәаҵәа нызбан ишәыжьышьа сақәԥалан. Нас сара уаантә арахь сааргеит, сара абра санаарга, сара уажәы действительно сҿы иаанхеи ҳәа уҵаауазар, аҩны сыҟан, алабақәа кны сықәын убасҟан. Абри аибашьра инҭацәоз аан. Абарҭ Аҟәа ахысрақәа ирҿын аҟәак Аҟәа ҭацәит егьит ҳанырҳәа, абра са сыҟан ахәахәаҿы, ирҟәаҟәа уалаԥшума уҳәо, убас иҟоуп, ҟәан рхәахәала. Убра сықәтәаны, аашаанӡа убра стәан. Наургьы саргьы ҳамҩахыҵит Платон Шьаҟрыл ихьӡ зху Лыхнытәи абжьаратә школ ахь. Ари ашкол 2017 шықәсазы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭашьақәыргылан. Ԥшьеихагылак змоу ашкол ахыбраҿы иҟоуп 50 уада. Амаҭәартә уадақәа ҳаамҭа иашьашәаланы ирхиоуп. Хазы еиҿкааны иҟоуп аџьауси аспорттә уадақәеи. Шәыбзиақәа. Бзиала шәаабеит, ҳгәы иахәеит шәахьааиз, Лыхны ашкол аҿы шәааит. Лыхны ашкол иҟоу аҭоурых даараӡа иҭбаауп. 107 шықәса инареиҳаны иахыҵуеит. Аԥхьаӡа ианаадыртуаз, иаазыртызгьы длыхнытәын, Гегиан Иоанн ихьӡын, 1861 ҳәа шықәса азыҳәа аԥхьаӡа Лыхны ашкол аартын. Нас иара уи амаҳанџьыр аҵыхәала, 1877 шықәса азыҳәа иаркын. Нас иаадыртит 1891 шықәса азыҳәа. Нас убри инаркны Лыхны нас ашкол ыҟан, аус ауан. Уи иашоуп, зны абжьы класск ҟалеит, нас абжьаратә ҳәа иҟалеит, 1911 шықәса азыҳәа нас иҟалеит, еиҳабыс даман, иара зыхьӡаху уажәы Платон Семион-иԥа Шьаҟрыл, 50 шықәса азыҳәа, нас ҩбаны аихыргылара ҟаҵаны ашкол нас иҟан. Аха нас уа иакомызт ахәыҷқәа, 1981 азыҳәа, нас ҿыц абри ҳахьыҟоу, нас ахыбраҿы иаартын. Аибашьра аамышьҭахь ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара нас хәыҷы-хәыҷла еиҳа имаҷхо иалагеит. Нас уажәыгьы 107 рҿынӡа ахыԥхьаӡара ыҟоуп. Ашкол аиҳабы иаҳлырбеит аспорттә еицлабрақәа рҟны ахәыҷқәа иранашьаз ахраҿақәа, анаҩс ҳамҩахыҵит амузеи ахь. Ашколтә музеи аҿы ҳалаԥш иҵашәеит ашкол аԥсҭазаара зныԥшуа ажәытә фотосахьақәа, иара убас аԥсуаа рыбзазараҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Ашкол аиҳабы илҳәеит амузеи ауадақәа руак аибашьраҿы иҭахаз Лыхаа рҵеицәа ишрызку. Наургьы саргьы ҳамҩахыҵит аклассқәа руак ахь, ҳнеимҭаз аҵаҩцәа абџьар аиҿаршәшәареи аибыҭареи иаҿын. Нормативла иҟоуп 45 секунд, иара арра шазыҟаҵара аганахьала. Хаҭала дара ирылшоит инаигӡангьы. Араҟа хадара ииашаны аибыҭара иҟоу, еидтәаланы ишеибуҭо, нас ириашаны ишеибуҭо. Ахәыҷқәа аус шыруаз гәахәарыла ҳахәаԥшит, анаҩс ҳхы ҳархеит акәашаратә секциа ашҟа. Уаҟа ахәыҷқәа аԥсуа кәашара аҵара иаҿын. Ашкол аҿы иҟоуп абокс азы асекциа. Ҩышықәса ҵуеит ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоижьҭеи, алҵшәа бзиақәа рымоуп. Иаарласны ашәытәшьа аицлабраҟны иқәгылараны иҟоуп. Уажәазы аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Аҭагылазаашьа жәбеит, шәгәы иахәозар ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ас асасцәа анаҳзааиуа, ҳанырбо, уи ҳгәы иаахәоит. Иҭабуп идуӡӡан, шәаргьы ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит, насгьы ахәыҷқәа аҵараҵара бзиа избо ирацәаны. Иҭабуп, абзиара шәымазар. Лыхнытәи аџьармыкьа хәыҷы ашҟа ҳхы ҳархеит, араҟа ирҭиуа аҭауарқәа, насгьы урҭ рыхә ахьынӡаҟоу аилкааразы. Ҳара ҳхатәы араса ҳамоуп, араса бзианы иҳамоуп, иаҳџьыџьны иҟаҳҵоит, аспециақәа разные ҳара иаҳхатәуп, ахәырма сушка ҳамоуп, Мася, и нас пастила, иҳалшо пастила ҳамоуп, аџьыка, аҩы, ауатка ҳхатәы. Аҳа. Абри ишәҭиуа ахьынтә еиҳа аԥсшьаҩцәа зыдҵало арбану? Иаҳа ргәы иақәшәо, иласны? Ну, пастила рҭахуп, егьи аџьынџьыӷәа, абри аԥсуа џьынџьыӷәа рҭахуп, аџьыка, аԥсуа чысқәа, абарҭ зегьы ирызҵаауеит, Мася. Аус иҳәап, ачаи шәҭиуама шәара? Ачаи ҳҭиуеит, абар ачаи ахьыҟоу разные ҳхатәы чаиқәа ҳамоуп. Ааи, адобавкақәа ҳҭоит, изҭаху адобавка иархәоит, изҭахым егьыс добавкада изҭаху ыҟоуп. Иҳамоу, иҳалшо, ихәыҷы иқәҵаны иаҳҭиуеит. Нас хәыҷы-хәыҷла аԥсшьаҩцәагьы аауа иалагеит. Шәгәы иаауа иалагеит, Мася, избаҳҳәари, ҳтәашьақәак ала иҟоуп зегьы, убриоуп иаҳгәы ҳзырхио. Адихаишьцәа анааиуа, абри атрасса шәанԥшыла, шәахьахәаԥшуа, абаа ахапот ҳәа ргәы рхиоит рызынтәагьы. Ҳаргьы нас ҳтәашьа иҳалшо хәҷала, нас аԥсуа дыштәоу еиԥш ҳтәоит. Атрасса хәҷык еиҿкаақәашәа иҟаҵаны иҳамазар ҳҭахуп. Ҳҭыԥқәа хәҷык еиҿкааны ишахәҭоу еиԥш иҟазар, ҳзегьы бзиоуп, шәзегьы ԥшӡоуп, мама. Ахә шԥаҟоу? Аԥсуа чаи. 200 мааҭ. 200 мааҭ иаԥсоу. Иахьа ачаи шәзыҭима? Еснагь акгьы ҟамҵакәагьы сымцо ауп. Нас иахьа ибанӡашәықәҿиа? Иахьа иҟасҵо 200 мааҭ ҟасҵеит. Чак ахә ҳамоуп, всё равно анцәа дҳарҵәуом ҳҳәо. Сара арынок рацәоуп, ауаа рацәоуп. Ауаа маҷуп уажәы. Ауаа ҟалар, всё равно ак ҳҭиуан. Ари ахәырма шәхала ишәырҩуазар акәхап, усоума? Бзиа ирбома, нас, аурысцәа, атуристцәа иаархәома? Иаҳҳәап, шаҟа ишәкуеи абри аҩыза апакет цырак? 200 мааҭ. Аҳа. Атуристцәа зыдҵаало ҳчаи. Асувенирқәа ргоит, Магнит. Иаҳҳәап, иахьатәи амш иалагӡаны акрышәзыҭима? Иҟазма аԥсшьацәа? Аԥсшьацәа ыҟоуп. Иахьатәи амш зынӡагьы наумоуа ыҟоуп. Зны-зынла ихынтә аанаго узымдыруа, хәба-фба нысҟаҵаны сцоит. Зны-зынла ацҟаҵаны сцоит. Ҳзыҿцәажәоз ақырҭцәа иҳарҳәеит макьаназы ирыдҵаало аԥсшьаҩцәа шрацәам, аха сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара рацәахап ҳәа агәыӷра шрымоу. Анаҩс Аџьымҽыхратәи абжьаратә школ ахь ҳамҩахыҵит, аҭагылазаашьа зеиԥшроу аабарц азы. Ари ахыбра, ари дыргылаанӡагьы иҟан иҵегьы ахыбрақәа. Нас 30-тәи ашықәсқәа анҵәамҭазоуп, абри 1933 шықәсазы усоуп, нас ишыҟоу абри ашкол аусура иалагеит. Усҟан ашкол нас аԥхьа алагарҭатә ыҟан, нас иахарҭәаан абжьаратә школ, аашықәсатәи ашколқәа ыҟан, убас аус ауан. Нас ижәдыруеит, ари Сталин ихаан, 36, 37 шықәсқәа раан абра ақырҭқәагьы ааганы абри ҳаландырхеит. Убасҟан абри ашкол ҩ-секторкгьы ыҟан, ақырҭуа секторгьы ыҟан, аԥсуа секторгьы. Абарҭ абра 150 ҭӡы ирзынԥшуа Аџьымҽыхра аҳаблаҟны иааганы индырхеит. Ҩ-секторк аус ауан, Аџьынџьтәылатә абри ахьтәы аибашьра иалагаанӡа, 1992 шықәсанӡа. Нас аибашьра ашьҭахь даҽа ҩба-хԥа шықәса аҟара аус ауит, нас аамҭала иаркын ашкол. 1992 шықәсазы ҿыцла иааҳартит, аԥхьа алагарҭатә классқәа ракәын иҟаз ԥшьба. Ҳашнеиуаз, нас ихарҭәаан абжьаратә школ аҟынӡагьы ҳҩаӡеит, нас абжьаратә школ, иахьа абжьаратә школ, аԥсуа бжьаратә школ ҳәа иҟоуп. Иахьатәи аамҭазы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абар? Иахьатәи аамҭазы 56-ҩык аҵаҩцәа ҳамоуп ашкол аҟны. Урҭ зегьы абри аҳабла иатәума? 90% абри аҳабла иатәуп. Сынтәа Аџьымҽыхратәи абжьаратә школ иалгоит ԥшьҩык аҵаҩцәа, дара рнапы зларкуа азанааҭқәа алырххьеит. Иарбан занааҭу уара иалухыз? Ну, афотоҟаҵара иалсхит. Иарбан чысхқәа иҟауҵо, аԥсуа чысхқәа, мамзаргьы Европатәи ачысхқәа? Европатәи иасуӡом, убри просто акәтыжь исцоит убри аҩны. Абас ҟасҵалоит. Бысҭа муа сымбаӡац знык. Сара знык исҭахуп саргьы. Сара иалсхит аҭоурых, Аԥсны аҭоурых. Сара ажурналистика алсхит. Сара иалсхит аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩра. Ашколаҿ проблемас ишәымеи? Ну, апроблема хадас иҳамоу ҳхәыбра аӡы цәцоит, аха иахьа нас ҳақәдыргәыӷуеит. Сынтәатәи ашықәс азыҳәа ахәыбра ишахәҭоу. Аус аспорттә уада шәымоума? Аспорт уада ҳәа аспортзал ишахәҭоу еиԥш иҳамаӡам. Нас уи уа тенниск уахьасуагьы уиаҟара ыҟоуп, аха нас иара ишахәҭоу иахьатәи аамҭа ишаҵанакуа иақәшәо уаҩыза ыҟаӡам. Арҵаҩцәа рыла Арҵаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, 25-ҩык рҟынӡа аус руеит, арҵаҩцәа 20-ҩык рҟынӡа бжьаратәла рықәыргозар, 50 шықәса бжьаратәла. Урҭ аратәиқәоума арҵаҩцәа, мамзаргьы даҽаџьарантә иаауа ус? Арҵаҩцәа реиҳа, ну, ақалақь аҟынтә иаауа ыҟоуп аӡәык-ҩыџьак. Гәдоуҭантә иаауеит, Гәдоуҭатәи ақалақь аҟынтә, егьырҭ зегьы еиҳарак аратәи, Дәрыԥшьынтә иаауа ыҟоуп аӡәык-ҩыџьак. Ақыҭаҿы инхо аҿар рнапы злаку еилаҳкаарц ҳаӡбеит, ҳамҩахыҵит Шьаҟрылаа рҭаацәа рахь. Аԥшәма абаҳчаҿы аусура даҿын. Агәашәаҿ даҳԥылеит уи иԥа Влад Шьаҟрыл. Бзиара умаз? Бзиала шәаабеит. Наур, Хамидан. Арахь шәааи. Влад, иаҳзеиҭоуҳәар ҳҭахуп абри ақыҭараҿы унапы злаку, уара уҭаацәа рнапы злаку. Ҳара зҿу ажь ҳаҿуп, абаҳчақәа дуқәа ҳамоуп, ахәырмақәа. Саб аҩқәа дырҿуп, аҩқәа рылоуп иаҳагьы изыҟаҳҵо, абизнесгьы ҳамоуп. Шәара шәҿоума, нас, абри агәыԥқәа, атурист гәыԥқәа ахьнарго аҩы агьама рбартә азын? Шәҿоума? Иаҳҳәап, ашықәс аҩныҵҟа шаҟа аҩы ҭашәҭуеи, литр мамзаргьы? 5-ҟа-6-ҟа тонна ҳҵоит. 5-ҟа-6-ҟа тонна. Уара убри аус аҿы уаб уицхраауама? Саб сицхраа. Иарбан цхыраароу уара ҷыдала иҟоу? Иҟаз сидгылоуп, ҳаицхыраауеит, ак ҟаҳҵозар иҿаҳҳәоит, ара лечение ҟаҳҵозар, ицыҟаҳҵозар, зегьы сымацара сҭоуп, аҩқәа ртәы изыҟасҵо. Уара ухала иудырҵар аҩы аҟаҵара, ажь аҿыхра инаркны иара аҩы аҵхра аҟынӡа иулшарыма? Иҟауҵахьоума иара? Сара иҟасымҵаӡац мегьа. Аха егьыс иулшоит ҳәа. Егьыс салагар иҟасҵоит. Уажә ҳахьыҟоу аҭыԥ аҿы иаҳзеиҭоуҳәар сҭахуп, шаҟа шьапы иҭаҳаи ажь, насгьы иарбан хкуп? Ара 100 раҟара ыҟоуп акореньқәа, ажь ашкәакәоуп, ари царикаули ауп. Ус шԥадышәыло? Ашьапы ҳрыцқьоит, иаҳҵкоит, иҿаҳҳәоит, алечение ҟаҳҵоит, ианаамҭоу иҿаҳхуеит, нас аҩы алаҳхуеит. Нас иаҳҳәап, убжьы абра ишәымоу, абри заҵәык аума ишәымоу, мамзаргьы иҵегь иаауа? Ажьқәа иҵегь ыҟоуп, анахь, баҳчақәа рахьгьы ыҟоуп. Ашкәакәа, ара ашкәакәоуп иҟоу, ара ашкәакәоуп иҟоу. Ари саб ииҭиҳаз ауп иҟаиҵаз. Уара иеиҭоуҳаз хаҭала акрыҟоума? Схаҭала иҟақәоу анахь ауп иҟоу. Урҭ макьана урҭ аҿыцқәа роуп. Аа, ҿыцқәа. Иара ажь анаҩс уаҳа ашәырхқәас ишәымоу? Атамақәа, аҵәақәа амоуп. Арахь афа ихо. О, уи аҭиразоума, мамзар? Мамоу, ҳхазыҳәаноуп изау. Нас ишәҭиуа ажь иалхны аҩы заҵәык ауп, усоума? Иахәырмагь. Аҳа. Иарагьы сауҭраҭых, ус, помидор. Мамоу, уи ҳхазыҳәаноуп зегь. Влад ҳиҿцәажәонаҵы иаб ажь ахәшәтәра дшаҿыз ҳбеит, уи азы ихы иаирхәо амаҭәашьарқәа еилаҳкаарц ҳҭаххеит. Первое, второе лечение, бордовская жидкость ҳәа иҟоуп убри. Ҳақәсҭәуп. Хьашәароуп азыҳәан убри хәыҷык ацхыраара аҭахуп. Шәазы шаҟа шьапы аус адышәулахьеи, насгьы шаҟа шәзынхеи? Ну, ара исцәыԥхасҭахт инахь, акраиаҿ ажь где-то 1000 корней аҟара сыман, и корней 350 агьы исцәыԥхасҭахт. Ну, где-то 600-700 корней макьана исымоуп. Иҟашәҵо аҩы џьара акрышәҭиуама? Аиеи, абра исҭиуеит, Афон исҭиуеит на разлив. Егьыс џьара ачарақәа аныруагьы шәа ишәыдҵалома? Иргылоит, аи, конечно, аҩышкәакәа в основном. Шьаҟрылаа рҭаацәара 200 шьап инареиҳаны араса рымоуп, аха уи ыҵхны ажь аиҭаҳара ргәы иҭоуп. Абри аҩыза даҽа поле ҳаман, аха уи иқәаҳгеит, ажь еиҭаҳҳаит, аригьы ус ҳгәы иҭоуп, аригьы иқәганы. Избан, иара ибзиаӡами изықәыжәго? Мамоу, иара иҳалшаӡом, ҳмаҷҩуп, усҟан авозможность ҳамаӡам ара, идууп, ҳамацара иаҳзыҟәшәаӡом. Егьыс иара ибзианы иҟалама, иаҳҳәап, ҵыԥхцәа шьоукы ирҳәоит имаҷым. Уи аҭиразы. Аҭира азыҳәангьы ҳаман. Ара ԥыҭк ҟалоит, ари маҷымкәа иалҵуп араса. Нас аҭаацәа рҿы шәара шәрацәаҩума, иаҳҳәап, уара, уаб, нас? Ҩыџьа аиҳәшьцәа сымоуп, и сара. Уара, нас, узаҵәуп, нас, аҷкәынцәа аӡәы иоуп иҟоу, ари агәараҭаҿы уаанхома, ара ишԥоубо иара ақыҭаҿы анхара? Ақалақь аҿы унхахьоума, иуҭахума уахь аисра? Мамоу, сара ақыҭа сзыҳәан еиӷьу егьыҟам. Ҿиарақәа узеиӷьаҳшьеит, уара узҭоу аҵара бзианы уалго, насгьы сынтәа аҽаҩра бзиа. Ҭабуп идуӡӡан. Абзиараз. Лыхны иҟоуп хы-школк, ҩба шәҳарбеит, ахԥатәи ыҟоуп Бамбора аҳаблаҿы. Бзиала шәаабеит, Бамбора ашкол, ҳгәы иаахәеит шәахьҳзааз. Ари ашкол ҿыцуп. Ари ашкол ҟалаанӡа ара Бамбора аԥхьаӡа иаартын, абра ацерковь ахьыҟоу ауада рыман, ахәыҷқәа аҵара убри иддырҵон ԥшь-класск рҿынӡа. Нас уи аамышьҭахь абра апомещик Натачаев, усҟан абра аурысқәа ракәын иаҳа инхоз, ириҭоит ауаҭахқәа. Урҭ аргыларақәа ықәҳгахьеит, иҟаӡам. Абра усҟан ихарҭәаам ашкол ыҟан. Уи аамышьҭахь ацхыраара ҟаҵаны ашкол аргылара ҿыц иалагоит. 1171-72 шықәсазы аабатәи акласс иалгаз ииасуеит ашкол ҿыц ахь, жәбатәи акласс ахь. Нас ашкол 1190 шықәсазы ихьӡ ахҵан Борис Гьаргь-иԥа Ҭарба. Иахьатәи аамҭазы иара ашкол аҿы ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абан? 657-ҩык. Ара ҩ-секторны иҳамоуп: аԥсуа сектор, аурыс сектор. Иаҳа ахәыҷқәа абарацәоу, аԥсуа сектор аҿы? Аурыс сектор аҿы иаҳа ахәыҷқәа рацәоуп, избан акәзар, ари уаанӡа, аибашьра ҟалаанӡа, урыс школын. Ашкол аҿы асекциақәа ҳәа акыр шәымоума, акәашара, ашәаҳәара? Иҳамоуп ашәаҳәара, нас ашәаҳәара иазыҟаҳҵоит, акәашара ҳамоуп. Ҳамҩахыҵит аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызку акружок ахь. Уаҟа ахәыҷқәа бзиа ирбоз ажәеинраалақәа иаҳзаԥхьеит. Аԥсны лаша, сымра тәыла, ашәа узысҳәоит гәырӷьа бжьыла, абра иааиз ҽнак мацара, бзанҵы ихашҭуам уԥшӡара, уга, ушьха, убаҳчара, иаздырҳауеит аԥсҭазаара. Уӡбахә ирхыҩыз ҳашьхақәа, мроушәа иԥхоит Аԥсынра, ргәашьамх авҵарит ашлақәа, ахьырԥар гылт ушьура. Аибашьра мцабз адәаҿы, агаҿқәа днықәлеит мцабзла, Урыстәыла акашәа агәаҿы. Уара узы икарҭәом алаӷырӡ, хьӡыла иҭахаз, иҟалом адгьыл иаҩнахыртә, ԥсра акәым ухьӡ ихьӡынхаз. Проблемас ишәымоу ашкол аҿы? Апроблемас иҳамоу, иҳамаӡам актовый зал. Ашкол дуӡӡа актовый зал ҳамаӡам, даара аныҳәқәа инеиҵыхны имҩаԥаҳгоз зегьы џьабаа адаҳбалоит, ахәыҷқәа зегьы ааидкыланы ихҳартәо аҭыԥ ҳамаӡам. Ҳамҩахыҵит акәашара акружок ахь. Уи алахәылацәа рыкәашашьа гәахәарыла ҳахәаԥшит. Асовет аамҭаз Лыхны иҟан х-колхозк, урҭ рыбжьара аицлабра ыҟан. Сталин, Молотов, Ворошилов рыхьӡ зхыз есышықәса миллионк аԥара ҟанаҵозҭгьы, Зеижәтәи апартиеизара ахьӡ зхыз аколхоз 6 миллионк аԥара ҟанаҵон. Мышктәи аусуразы анхацәа ирырҭон 37 мааҭи 10 капеики, иара убас кьылак ажәла. Иаадрыхуаз акультурақәа рацәан, аха иахьа уажәраанӡа еиқәхаз ачаи ауп. Ҳамҩахыҵит аус зуа ачаифабрика ашҟа. Шәаабеит, шәааи арахь. Ачаифабрика ҳшәырбар ҳҭахуп, иауазар. Пожалуйста, шәаала, ишәсырбоит рызегьы иҳамоу хәҷы. Ачаифабрикаҿы аусура шԥеиҿкаау? Аус ушьҭа аԥахьа еиԥшҵәҟьа иамоу, егьыс хәыҷқәак ачаи ҟаҳҵоит, аус ҳуеит. Абыржәы сашәахьы инаркны хәыҷык ачаи хаҳхыр ҳҭахуп. Атракторқәагьы рызегь ҳамоуп, техника ҳамоуп, рызегь ыҟоуп. Аха ауаа ирҭахым аусура. Иабахышәҭуа? Абра уажәы ихараӡам, ишәҭахыз ишәсырбоит уигьы. Аплантациақәа ауп, где-то уже 100 с чем-то гектаров, уи рызегьы ҳазмрыцқьаӡеит, ирыцқьаны иҟоу маҷуп. Каждый день аблара иаҿуп. Иара шаҟаҩык аус шәыцызуада? Ара? Ачаифабрикаҿы. Ара ну, 20-ҩык ыҟоуп. Ахьеиԥшҵәа, сменақәоуп иҟоу. Абра иааргоит ачаи абас азелёный лист амашьынала, абра иҭаҳажьуеит, нас абрантә аҩада ихәныргоит. Амнахь иԥсырҭа. Уи абра ианихәлалак ачаи, нас уантә амна ароллерқәа гылоуп, уажәы исыртуеит, уантә арахь иҭаԥсоит ачаи. Абри иамыргьежьуа, абри амясорубка нас иаххуеит ачаи. Ианаххлак аамышьҭахь, амнахь идәықәҳҵоит. Амнахьы апечкақәа гылоуп, иаҳӡоит нас ачаи. Ҽнак иалагӡаны иҳәап, шаҟа бӷьы аус адыжәулоит, тонн? Ну, 2-3 тонна ашьа, ҩ-печкак роуп аус зуа, 2-3 тонна ҟаҳҵоит ҽнак. Уаанӡа 100 тоннак, 100-бжак рҿынӡа иҟамзи, абри рызегь ус амоузи? Ну, уажәгьы иауеит арҭгьы, аха просто хәыҷык ацхыраара аҭахуп. Ижәит нас арҭ. Абар. Аҭира аганахьала иабашәҭиуа? Абра хәыҷык хҭиуеит акәымзар, ус макьана џьаргьы. Егьыс иҟоума нас шәа шәҿы иаауа хаҭала ирацәаны изго, иаҳҳәап? Избан, аха еиба иаҳзааӡаӡами? Избан, каждый день асра иаҿуп. 300-бжак ачаи ааганы ара ирҭиуеит рызегь. Ара анахьынтәи изаауго ара иҳамоупеи. Ари бо? Ари шәбо абыржәы? Абри ачаи аеҵәа абри ианақәҳаԥсалак, абра абас. Абра имааиуа абас, абри алента ианылан иаауеит, ани инкылсуагьы амышьҭ. Абри ақәҳамԥси абрахь ицоит. Амнаантә абыржәы амна икаԥсоит ачаи, жәбо абра? Ари шәбо абра? Абри ушьҭа иӡны иаауеит абас нас. Абас иаауп. Абра иааиуеит. Ари абас иаауеит. Ари нас иара ажәытәоуп ачаи, уи. Ажәытә абра иаҳа икылаҳхуеит, ҳааҿуп. Уажәы аҿы аалар, ауат абас иаауеит, ижәбоит. Абри уже имазеин иааиуеит. Анахь иаркуп уажәы ашәқәа. Нас абас уи лахьхьи ицоит, инахь склад аҿы. Уа нас первый сорт, амусор рызегьы, второй сорт ҳәа еилнахуеит. Еилнахуеит, игылоуп абас. Иҳамоу убриоуп, просто хәыҷӡак ацхыраара аҭахуп. Уажәы уамак аус шәуӡом, уи захьхьеи? Еиба аԥарам. Ихухроуп, аԥара руҭроуп, асолиарка ақәцәгьахеит. Иара ихызхуа аԥара рышәҭоит. Ирыҭатәуп. Иҳәап, кьылак азы уи шаҟа рзышәшәозеи? 5 мааҭк ҳара ҳҳәеит абыржәы, кьылак азы. Кьылак 5 мааҭк шәаҳҭоит ҳара ҳҳәан, абыржә хәыҷык ҳаицәажәеит, егьит, нас ашәахьынаҳас ихырхыр рҭахуп. Иара аус зуа аҭыԥантәи ауааԥсыра роума, мамзаргьы даҽаџьара? Рызегь абна атракторқәа хгылоу, абра Џьогел Алексеи ҳәа дауп, ибригада имоуп, егьиуп, ихырхуеит, аха абра аус зуа ҳзыԥшаауам. Афабрикаҿы? Ирҭахӡам аусура, 12 нызқь шәаҳҭоит ҳҳәеит. Мызкы ус ҳәоуп ҳәа ирҭахӡам. Избан, изыдҳәалои уи? Аԥхын аусура ицоит рызегьы. Даҽаџьара аусура ицоит. Ашашлыкқәа иӡоит, 50 тысяч иоуеит, ара аус иур иҭахӡам. Аҳәынҭқарра нас, шәареи аҳәынҭқарреи аицәажәара шәыбжьома, мамзаргьы? Дауп убрахь адиректор, дауп. Уахь дцеит иахьа иҟаиҵо. Иахьа уахь дауп. Ааи, Вадик уахь дауп абыржәы. Нас иарбан проблемас еиҳараӡак иӡбара иҭаху? Аҟәрышь хәыҷык ҳамаз 200-ҟа назгьы, всё. Рома иҳаиҳәеит ачаи цқьа анеҩсгьы еиуеиԥшым аҵҵақәа шаларҵо. Рҩаны ачаи алаҳԥсоит, нас, абри бзиоуп азы, аф иамоуп, агьама амоуп азы, аиқәаҵәа ачаи алаԥсаны. Убри иналышәҵо, ари ҳарҩароуп. Иргоит, уигьы иргоит. Ари ҳарҩароуп, ари бзианы иҩароуп. Шаҟа мшы иҩалои? Ну, амш бзиазар, ҩымшлагьы амра еиқәырԥхоит, ари бзианы иурмырҩар, нас апрель фҩы аанахәоит минуҭк. Иара уаҳа иашәҭои ачаи, иарбан? Ари бо, ари абиа, аиваф, уигьы абас иаҳҵоит. Ани облепиха, абри амаршмала бӷьоуп, абас иахны, егьи аригьы абас. Ну, абри ашьақар азаан, ани аҭакәажәцәа анааилак, егьи ашьақар смоуами, ианроуҳәалак, нас мужская силагьы уаахәоит. Нас купи, иди лҳәоит, пять пачек ҳауала. Наургьы саргьы ҳалаԥш рхаҳгеит аҭиразы имазеины иҟоу ачаи ахкқәа. 100 мааҭк иркуеит, арҭ 200 мааҭ иркуеит, абригьы 200 мааҭ, арҭ 100 мааҭк. Аи, абарҭ егьи анагьы, нас 200 мааҭ, 100 мааҭк егьи ирку. Нас уигьы, аи, аи. Иқәқәоу рахьынтә еиҳараӡак ауааԥсыра зыдҵало. Иара рызегьы иргоит, иа. Рызегь? Рызегь, абригьы бзианы иргоит, ари иод амоуп, изаҳан афаҩхәа алистқәа бзианы ицоит. Бзианы ицоит. Ари аҭыԥ иаҭаауа аԥсшьаҩцәа реиԥш ҳаргьы ачаи агьама ҳбарц ҳҭаххеит. Даара ихаауп, Рома, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭа Лыхны дуӡӡаҿы иқәынхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара, насгьы иарбан милаҭқәа ара инхо аԥсуаа рыда? Нас, изыжәдыруа еиԥш, Лыхны Аԥсны иҟоу ақыҭақәа иреиҳауп. Ус, нхамҩарала 1600 рҿынӡа иаауп. Егьыс уааԥсырала 8000 рҿынӡа иқәынхоит Лыхны. Иара аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаки? Напы, нас, ара уажәы ақалақь иазааигәоуп, ақалақь аҿы аус зуа ирацәоуп еиҳарак. Нас абра абри ауахәамаҿы екскурсиақәа аауеит, автобусқәа аауеит, егьиуеит, уаагьы 60 раҟара аус руеит. Егьыс адәқьан хәыҷқәа рымоуп, егьи ахаҳә ахьырхәо шьыбзавод ахьӡуп, убри иҟоуп, уаагьы аҷкәынцәа 10-ҩык, 15-ҩык рҿынӡа аус руеит. Иара ақыҭа аҭагылазаашьа ҳҳәап, афымца лашарала, мамзаргьы аӡала еиқәшәома, мамзар апроблемақәа ыҟоу? Қыҭаҿы апроблема хаа маӡам, афымца лашара иҟоуп амоментқәа, апроблемақәа хаауп, ашьаҟақәа рганахьала, егьыс еиҳарак еиқәыршәоуп. Аӡы аганахьала, аӡы Лыхны ақалақь аҵкьысгьы аӡы ирымоуп Лыхаа. Акызаҵәык абри аӡымҩаԥгатәқәа иԥсахтәу 60 километр ауп. Амҩақәа шԥаҟоу? Быжь-ҳаблак иҟоуп Лыхны, зегьы реиҳа амҩа иҽеим Ҳаԥшьыра ҳабла ауп. Убри амҩа даара, ну, иҽеиӡам, иҽеиӡам. Ҳгәыӷуеит сынтәа аинвестпрограмма иануп, сынтәа иҟарҵозар ҳәа, 8 километр ауп. Ақыҭараҿы ахәыҷбаҳча ыҟоума? Иааӡам. Убригьы акыр ҳалацәажәахьеит, ахәыҷбаҳчала ҳамаӡам. Нас ҳара Лыхныҟа ҳанаауаз, акыраамҭа ҳаԥшын автобус аауазар ҳәа. Аха аҭыԥантәи ауааԥсыра уа иҳадгылаз иҳарҳәеит, иныҟәаӡом. Убри зыхҟьеи, насгьы избан иҳәап, ас еиԥш иҟоу ақыҭахь лассы-лассы автобус иҳәап, ҽнак, знык, ҩынтә зеиԥш амҩа. Шәгәы ишԥаанаго, насгьы? Автобус аганахьала ара Лыхны, нас, Дәрыԥшьаа равтобус ауп, егьи Џьырхәа автобус рымоуп, егьиуп, имҩасуеит, егьиуеит, Лыхны ибжьоу ҳәа иааӡам. Нас абарҭ ашкол хәыҷқәа нааргылак, егьи егьырҭ ақыҭақәа Гәдоуҭанӡа ицоит, нас аџьармыкьаҿоуп еиҳарак ауаа ахьцо, убри шьыбжьон игьежьуеит. Шьымҭан асааҭ 2 рзы Гәдоуҭа иқәцоит, абрахь Лыхныҟа иаауеит. Ҳдырраҭараҿы иҟоуп уҩыза аестафета, егьи ақыҭахь иҳашьҭуеит. Шәара иарбан қыҭоу ишәҭаху анаҩстәи адырраҭараҿы иҳарбарц? Ақыҭақәа иаҳҭахқәаз еибадыруаз ҳҿы шәнеихьеит, убри аҿынтә ателехәаԥшцәа иалырхаат, иаҳа ирбар ақыҭа ирҭаху азин раҳҭоит, Аҳа, нас иҭабуп асоциалтә бызкаҭәаҳаҿы ирыҩыртә еиԥш. Аиеи, аиеи, аиеи. Бзиоуп, нас, ааигәа еилаҳкаауеит иарбан қыҭаху уи, насгьы иаарласны аҭыхрақәа мҩаԥысуеит, еидҳарбоит ателехәаԥшцәа. Шәара иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Шәарҭгьы иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьатәи ҳныҟәара ахыркәшарахь инеит. Ҳамидан, сара зҵаарак сымоуп, бара бахь иаҳа ибгәаԥхеи иахьатәи адырраҭараҿы? Наур, иалыскааз рацәоуп, хымԥада, уажә ҳахьыҟоу Лыхны ашҭа, уи анаҩс ауахәама, иара убас аҿар ҳахьрыцәцәажәоз, урҭ досу уск-уск рнапы алакуп, уи даара уеигәырӷьаратә иҟоуп. Даҽа зҵааракгьы сымоуп, аха уи аҭак бара ибыздырӡом, издыруеит. Иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ателехәаԥшцәа еидҳарбо? Ателехәаԥшцәа, шәара аекран аҿы ижәбоит асоциалтә бызкаҭәаҳаҿы иҳамоу адаҟьақәа, уахь ижәҩырц шәылшоит, иарбан қыҭоу ишәҭаху анаҩстәи адырраҭараҿы ҳдырраҭараҿы иаҳарбарц. Наур, уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Иаҳҳәарц ҳалшоит, аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.